Di sebalik senyum yang pernah menghiasi wajahnya di layar kaca, Zehra Zamri menyimpan sebuah kisah yang terlalu perit untuk diungkapkan. Selama bertahun-tahun, dia memilih untuk diam, menutup luka yang berdarah dengan lapisan senyuman, seolah-olah dunia tidak berhak mengetahui tentang gelora yang bergolak dalam dirinya. Namun, diam itu akhirnya pecah. Pada suatu hari, Zehra mengangkat suaranya, dan seluruh masyarakat dikejutkan dengan pengakuan yang menggoncang hati ramai bahwa perkahwinannya yang pernah dianggap suci dan indah telah hancur berkecai di tangan pengkhianatan. Talak, nama yang suatu ketika dahulu dia lafazkan penuh cinta, kini menjadi simbol kekecewaan paling dalam hidupnya. Pengkhianatan yang berlaku bukan sekadar retak kecil dalam hubungan suami istri, tetapi sebuah perpecahan yang menelan seluruh jiwa dan raga. Zehra menceritakan bagaimana dia menahan air mata di malam-malam sunyi, bagaimana dia belajar memeluk anak-anaknya dengan lebih erat setiap kali badai rumah tangga menggoncang, dan bagaimana akhirnya dia terpaksa mengangkat tangan menyerah, memilih jalan perceraian sebagai jalan keluar daripada penjara emosi yang selama ini membelenggunya. Namun, perceraian itu bukanlah sebuah penamat yang mudah. Ia datang bersama luka yang mendalam, bukan sahaja pada dirinya, tetapi juga pada anak-anak kecil yang tidak mengerti mengapa rumah yang dulunya penuh tawa kini menjadi sunyi dan dingin. Anak-anak perempuan Zehra menjadi saksi bisu kepada pertengkaran, kesunyian, dan akhirnya perpisahan. Mata mereka yang polos menyimpan tanda tanya. Mengapa cinta boleh berubah menjadi kebencian, dan mengapa ayah dan ibu yang mereka cintai tidak lagi dapat berjalan seiring? Zehra mengakui bahwa dia tidak hanya kehilangan seorang suami, tetapi juga kehilangan seorang sahabat yang pernah menjadi tempat dia bersandar. Talak, yang dahulu dipanggilnya teman hidup, kini hanya tinggal nama yang menoreh luka. Dia merasa ditikam dari belakang, dikhianati oleh seseorang yang seharusnya menjaga, melindungi dan menghormati ikatan suci pernikahan. Pengkhianatan itu bukan sahaja menghancurkan kepercayaan, tetapi juga menanam benih kebencian yang sukar untuk dipadamkan. Di mata masyarakat, Zehra tidak sekadar seorang wanita yang bercerai, tetapi juga seorang selebriti yang kisah hidupnya menjadi tontonan umum. Ada yang bersimpati, namun tidak sedikit yang menuding jari, melemparkan kata-kata tajam yang hanya menambah pedih di hatinya. Mengapa dia gagal menjaga rumah tangga? Apakah dia tidak cukup sempurna sebagai istri? Persoalan-persoalan ini menghujani dirinya, seolah-olah semua kesalahan hanya terletak pada bahunya. Zehra menceritakan betapa beratnya memikul beban penilaian orang lain. Ketika dirinya berusaha bangkit, langkahnya terasa lemah karena dihantui oleh pandangan masyarakat. Dia belajar untuk menundukkan kepala, untuk menelan kata-kata yang menyakitkan, dan untuk terus berdiri demi anak-anaknya. Tetapi jauh di dalam hati, luka itu tetap berdarah. Ia menjadi parut yang tidak pernah hilang, parut yang setiap hari mengingatkan dirinya tentang pengkhianatan yang telah merampas segalanya. Malam-malam sepi selepas perceraian menjadi saat paling sukar. Zehra menggambarkan bagaimana dia terjaga di tengah malam, menatap siling bilik dengan air mata yang tidak henti-henti mengalir. Bayangan masa lalu datang silih berganti. Saat-saat bahagia, janji-janji manis, dan kemudian kenyataan pahit yang menghancurkan. Dalam kesunyian itu, dia berjuang mencari kekuatan, memujuk dirinya bahwa semua ini hanyalah ujian yang harus ditempuh. Namun, meskipun luka itu begitu dalam, Zehra akhirnya memilih untuk bersuara. Dia sadar, berdiam diri hanya akan menjadikan dirinya tawanan kepada rasa sakit. Dengan mengangkat suaranya, dia bukan sahaja membebaskan dirinya, tetapi juga memberi isyarat kepada wanita lain di luar sana, bahwa mereka tidak harus terus terkurung dalam derita hanya kerana takut akan penilaian orang.
Kisahnya adalah sebuah cerminan bahwa kepercayaan sekali dikhianati mampu mengubah seluruh hidup seseorang, dan bahwa kehilangan bukan sekadar tentang hilangnya cinta, tetapi juga tentang hilangnya keyakinan terhadap dunia di sekeliling. Cerita Zehra Zamri kini menjadi buah mulut, bukan kerana glamour, tetapi kerana kepedihan yang terlalu nyata. Ia adalah sebuah pengingat bahawa cinta tidak selalu berakhir dengan keindahan, bahawa janji tidak selalu ditepati, dan bahawa pengkhianatan mampu merobek sesuatu yang dianggap paling suci. Anak-anaknya, meskipun kecil, telah diajar tentang kenyataan pahit kehidupan, bahawa tidak semua cerita dongeng berakhir dengan bahagia. Dan ketika dia menutup kisahnya dengan sebaris kata penuh getir, orang ramai terdiam. Saya telah kehilangan bukan hanya seorang suami, tetapi juga sebahagian dari diri saya sendiri, ucapnya. Kata-kata itu bergema, mengiris hati siapapun yang mendengarnya. Ia bukan sekadar pengakuan, tetapi sebuah cermin tentang betapa rumitnya hati manusia, betapa rapuhnya sebuah ikatan yang bernama perkahwinan, dan betapa pedihnya sebuah pengkhianatan. Kisah Zehra dan Talak tidak akan mudah dilupakan. Ia akan terus hidup dalam ingatan masyarakat, menjadi tanda bahawa di balik gemerlap dunia hiburan, ada jiwa-jiwa yang terluka, ada air mata yang tidak terlihat, dan ada kesunyian yang menjerit tanpa suara. Namun, di sebalik semua pengakuan yang telah diluahkan, ada persoalan yang terus berlegar tanpa jawaban pasti. Adakah keadilan benar-benar wujud dalam dunia yang penuh dengan kepentingan, rahsia yang disorok, dan kebenaran yang sering ditutup rapi demi menjaga maruah seseorang? Zehra pernah bertanya kepada dirinya sendiri, apakah dengan berani bersuara, dia akan benar-benar memperoleh pembelaan, atau hanya menambah luka kerana masyarakat lebih senang menghukum daripada memahami? Keadilan dalam pengalaman Zehra tidak semudah seperti yang sering digambarkan dalam buku atau drama. Kadangkala mereka yang bersalah melangkah bebas tanpa rasa bersalah, sementara mereka yang teraniaya terus menanggung beban tanpa siapapun yang mahu mendengar jeritan hatinya. Apakah keadilan itu datang melalui undang-undang, ataukah ia sebenarnya hanya hidup dalam doa-doa orang yang terluka? Lebih daripada itu, persoalan tentang pemaafan terus menghantui dirinya. Bolehkah seorang wanita yang dikhianati, yang kehilangan sebahagian daripada dirinya sendiri, benar-benar mampu memaafkan? Adakah memaafkan itu tanda kekuatan? Ataukah ia sekadar ilusi yang dipaksakan oleh masyarakat agar luka segera dilupakan? Zehra sering terperangkap antara dua dunia, satu yang mendesaknya untuk berdamai, dan satu lagi yang masih dibakar api kemarahan yang tidak padam. Dan kemudian muncul persoalan tentang kebenaran. Adakah semua yang telah terbongkar hanyalah sebahagian kecil daripada gambaran besar? Mungkinkah masih ada sisi-sisi gelap yang tidak pernah diketahui oleh umum, rahsia yang tersimpan kemas dalam hati Talak, dalam keluarga, bahkan dalam dirinya sendiri? Apakah masyarakat hanya melihat permukaan, sementara inti dari cerita ini tetap tersembunyi, terkunci di balik pintu yang tidak pernah akan terbuka sepenuhnya? Persoalan-persoalan itu tidak pernah terjawab dengan jelas. Ia dibiarkan tergantung, membentuk ruang kosong dalam hati orang yang mendengar kisah Zehra. Dan barangkali dalam kekosongan itulah, setiap orang mula bertanya kepada dirinya sendiri, apakah keadilan yang sebenar? Apakah makna sebenar pemaafan? Apakah kebenaran yang kita lihat hanyalah sepotong kecil dari mozaik besar kehidupan? Atau kita sebenarnya sedang dibutakan oleh naratif yang dipilih untuk ditunjukkan kepada kita? Kisah ini, meskipun sudah berlarutan bertahun-tahun, belum pernah benar-benar menutup tirainya. Walaupun Zehra Zamri dan Talak telah memilih jalan masing-masing, berusaha membina kembali hidup yang retak, bayang-bayang masa lalu tetap menghantui. Pengkhianatan itu ibarat noda yang tidak mudah luntur, menjadi parut yang walau bagaimanapun dicuba ditutup, tetap terlihat jelas.
Masyarakat juga seakan enggan melepaskan kisah mereka. Setiap kali nama Zehra disebut, ingatan tentang perpisahan dan luka lama kembali dibicarakan, seolah-olah masa tidak pernah bergerak. Yang lebih mengejutkan, Zehra masih menyimpan sesuatu, rahasia yang tidak pernah didedahkan, sebuah kebenaran yang jika terbongkar, mampu menggoncang bukan sahaja imej talak, tetapi juga persepsi ramai tentang perkahwinan mereka. Rahasia itu ibarat pedang bermata dua. Ia boleh membebaskan Zehra daripada beban yang ditanggung, tetapi pada masa yang sama, ia juga boleh mencederakan orang lain yang tidak bersalah. Lalu dia memilih diam, menyimpannya dalam hati, meskipun kadangkala bisikan batin mendesaknya untuk menceritakan segalanya. Dari akhir April hingga awal Mei 2025, hidup Zehra mengambil satu lagi pusingan. Dia kembali ke pangkuan kedua orang tuanya, mencari sedikit ketenangan di rumah asal, tempat dia pernah membesar sebagai seorang anak gadis yang penuh harapan. Sementara itu, Talak mula membawa keluar barang-barangnya dari rumah yang pernah menjadi saksi kebahagiaan dan derita mereka. Rumah itu kini kosong, berdinding bisu, hanya menyimpan gema pertengkaran dan tangisan lama. Walaupun mereka tidak lagi tinggal bersama, hubungan mereka masih bersambung melalui anak-anak. Setiap kali bertemu untuk urusan anak, ada sejenis keheningan yang sukar dijelaskan. Zehra cuba menundukkan pandangan, mengelak daripada menatap wajah lelaki yang pernah dicintainya. Tetapi bayangan pengkhianatan itu tetap muncul. Talak pula sering berusaha bersikap tenang, seolah-olah semuanya sudah berakhir. Namun setiap kata-kata yang terucap mengingatkan mereka tentang luka yang belum sembuh. Kisah ini belum berakhir. Ia tidak berhenti pada lafaz talak, tidak selesai dengan perpisahan rumah tangga. Sebaliknya, ia terus hidup dalam ingatan masyarakat, dalam setiap langkah Zehra yang kini dilihat sebagai wanita yang tabah, tetapi juga penuh misteri. Apakah rahasia yang masih dia simpan? Apakah suatu hari kelak, dia akan mendedahkan segalanya kepada dunia, atau memilih untuk membawanya pergi ke liang lahat? Tidak ada siapa yang tahu. Yang pasti, masa lalu mereka bukan sekadar sejarah, tetapi sebuah beban yang terus memberi bayangan ke atas masa kini, dan mungkin juga masa depan. Hidup, pada hakikatnya, adalah sebuah perjalanan yang penuh dengan lapisan-lapisan rumit. Tidak ada siapa yang benar-benar sempurna. Setiap insan membawa bayangan gelap masing-masing, sisi yang jarang terlihat di mata dunia. Kesalahan, penyesalan, rasa bersalah, dan keberanian untuk bangkit, semuanya adalah serpihan kecil yang menyusun mozaik kehidupan. Dalam kisah Zehra Zambri, semua unsur itu bercampur aduk, membentuk satu naratif yang pahit tetapi juga penuh pengajaran. Zehra memahami bahwa dunia luar sering melihat sesuatu hanya daripada satu sisi, tanpa benar-benar meneliti apa yang berlaku di sebalik pintu tertutup. Setiap orang ada cerita mereka sendiri, katanya dalam satu pengakuan penuh tenang. Dan saya tidak mahu kisah saya diperdagangkan sebagai hiburan atau bahan sensasi. Dia sedar bahwa kehidupannya sering menjadi perhatian umum, tetapi bagi Zehra, ada garis batas yang tidak boleh dilintasi, garis yang memisahkan maruah pribadi dengan dahaga masyarakat terhadap drama. Lebih daripada itu, Zehra memikirkan masa depan anak-anaknya. Dia tidak mahu putri-putrinya, bila dewasa nanti, tersandung pada artikel atau komentar pedih tentang rumah tangga ibu bapa mereka. Mereka berhak mendapat masa depan yang bersih daripada luka lama kami, katanya dengan mata yang berkaca. Baginya, biarlah luka itu ditanggung olehnya sendiri, asalkan anak-anak tidak perlu memikul beban yang sama. Kerana itu, Zehra menolak untuk memperpanjang sengketa di ruang awam. Dia memilih untuk menempuh jalannya di mahkamah dengan keyakinan bahawa undang-undang lebih wajar menjadi pengadil daripada lidah manusia yang tajam. Saya mahu segalanya berjalan dengan tenang, tanpa saling menuding atau menambah keruh keadaan, ucapnya,
menegaskan pendiriannya. Dia tahu betapa mudahnya emosi mengambil alih, betapa gampangnya luka lama dijadikan senjata, tetapi dia berpegang pada prinsip bahawa kedamaian lebih penting daripada kemenangan. Namun, itu tidak bermakna Zehra tidak berhak merasa marah atau kecewa. Dia hanyalah seorang manusia, penuh dengan kerentanan, tetapi juga penuh dengan daya tahan. Keberaniannya terletak pada kemampuannya untuk mengakui luka, tanpa membiarkannya mengawal hidup. Dalam diamnya, dalam cara dia menolak untuk membiarkan aib menjadi tontonan, tersirat sebuah kekuatan yang sukar ditandingi. Kisah Zehra, dengan segala pengkhianatan, penderitaan, dan ketabahan, akhirnya mengingatkan kita bahawa hidup bukanlah hitam dan putih semata-mata. Ia adalah ruang kelabu, di mana kesalahan boleh wujud seiring dengan penyesalan, di mana kebencian boleh berjalan beriringan dengan harapan untuk penyembuhan. Dan meskipun masyarakat boleh terus menilai, setiap insan tetap berhak menulis kisahnya sendiri, dengan cara yang dia pilih, termasuk Zehra Zambri. Hari itu, ruang mahkamah terasa berat dengan keheningan yang menekan. Zehra Zambri duduk tenang di bangku saksi, wajahnya tanpa hiasan berlebihan, hanya kesederhanaan yang mencerminkan hati yang letih namun tabah. Di seberang, Talak hadir dengan langkah penuh kekakuan, seolah-olah bayangan masa lalu berdiri di antara mereka. Sekilas pandangan bertemu, namun cepat dialihkan, seakan kedua-duanya takut tenggelam dalam lautan kenangan yang masih bersisa. Bagi Zehra, inilah saat di mana segala cerita akhirnya perlu diberi ruang dalam kerangka undang-undang, bukan lagi di medan gosip atau media sosial. Dia memilih untuk diam sepanjang perbicaraan, menjawab hanya yang perlu, tanpa meluahkan emosi berlebihan. Diam itu bukan tanda lemah, tetapi sebuah benteng yang menjaga dirinya daripada tergelincir ke dalam permainan kata-kata yang boleh menambah luka. Di dalam hatinya, ada pergolakan yang tidak seorang pun tahu. Setiap kali nama Talak disebut, hatinya bergetar, teringat bagaimana lelaki itu pernah menjadi bahu untuk dia bersandar, dan bagaimana akhirnya bahu itu menjauh, meninggalkan dia terkapai-kapai dengan anak-anak kecil. Namun di hadapan hakim, Zehra tidak mahu terlihat sebagai wanita yang hancur. Dia mahu dilihat sebagai seorang ibu yang mencari keadilan dengan tenang, tanpa dendam yang membutakan. Mata masyarakat yang hadir di ruang itu, bahkan yang mengikuti dari luar melalui berita, tertuju padanya. Ada yang menunggu air matanya jatuh, ada yang menanti kata-kata tajam keluar dari bibirnya, tetapi Zehra mengecewakan semua jangkaan itu. Dia hanya menghela nafas dalam, menundukkan kepala, dan membiarkan proses undang-undang berjalan. Baginya, ini bukan tentang membalas dendam, tetapi tentang menutup sebuah bab dengan bermaruah. Namun, di balik ketenangan itu, Zehra masih menyimpan pertanyaan yang tidak berjawab. Apakah benar dia bisa menemukan keadilan di ruangan ini? Apakah undang-undang dapat menyembuhkan luka hati, atau sekadar memberi garis pemisah yang dingin antara dua insan yang pernah berjanji sehidup semati? Dan apakah suatu hari nanti, dia mampu benar-benar memaafkan? Atau luka ini akan terus menjadi parut yang membayangi sisa hidupnya? Tiada siapa yang tahu jawabannya. Mahkamah boleh memberi keputusan, masyarakat boleh membuat penilaian, tetapi hanya Zehra yang akan terus membawa cerita ini ke dalam hidupnya. Sebuah cerita yang belum selesai, yang masih terbuka, menunggu halaman seterusnya ditulis oleh waktu. Di tengah cahaya gemerlap pentas yang pernah menyinari perjalanan hidupnya, dan bayang-bayang gelap kehidupan yang memenjarakan jiwanya, timbul persoalan yang tidak mudah dijawab. Siapakah sebenarnya yang menang dalam kisah ini? Adakah mereka yang masih mampu berdiri selepas segala kepedihan, atau mereka yang berani melepaskan meskipun hatinya hancur? Apabila topeng-topeng yang selama ini dipakai akhirnya terlucut, yang tinggal hanyalah wajah manusia sejati,
dengan segala kelemahan, kesilapan, dan luka yang tidak mampu disembunyikan. Zehra Zamri dan Talak, dua nama yang pernah bersatu dalam janji suci, kini berdiri di jalan yang berbeza, membawa beban masing-masing. Namun, dalam keheningan yang tercipta selepas badai, barangkali ada sesuatu yang lebih besar daripada dendam atau kebenaran, yaitu keperluan untuk berdamai dengan diri sendiri. Mungkin pengampunan itu tidak datang dari orang lain, tidak juga daripada masyarakat yang sering menghakimi, tetapi daripada hati yang terluka sendiri. Kerana hanya dengan menerima, seseorang mampu benar-benar bebas. Dan begitulah kisah ini, masih terbuka, masih bernafas, masih menunggu helaian seterusnya ditulis oleh waktu. Apakah akan ada pengakhiran yang penuh damai, atau apakah rahasia yang masih disimpan akan terus membayangi hari-hari mendatang? Hanya masa yang mampu menjawab, sementara kita semua hanya mampu menunggu dalam diam.